আমার কাছে গত পরশুদিন বিকাল দিকে একটা ফোন আইছে যে ওখানে করঙ্গিছড়ার আশপাশে দুইজনকে, হ্যাঁ, পাওয়া গেছে, তাদের কথাবার্তা বোঝা গেছে তারা বাংলাদেশি লোক। অ্যাকর্ডিংলি তারা এখান থেকে আমার বিট হাউসের স্টাফ নিয়ে আইছে। তো তাদের আসার পরে আমি আমার হায়ার ফরমেশনের সাথে আমি কথা বলি, কথা বলার পরে তারা আমার ওয়েটিংয়ে কথা কইলে কি ফর্মালিটিস আছে। তো লাস্টলি এটা ডিসাইড হয়েছে যে তাদের থ্রু এমটিএফ তাদেরকে পুশ ব্যাক করা হইবে। অ্যাকর্ডিংলি আমি তাদেরকে ফরওয়ার্ডিং এবং যা যা সব কিছু করে আমি পাঠাই। স্যার, ওনার ওই যে যারা যে দুইজন যে আইছে, আপনারা যে ধরছেন, ওনারা কি জিজ্ঞেস করেছিলেন যে ওনারা কি উদ্দেশ্য নিয়ে ত্রিপুরা, এবারে ইন্ডিয়াতে ঢুকলো? অবভিয়াসলি তাদের সাথে কথা হয়েছে। হ্যাঁ, তারা ওইখানে বাংলাদেশে, হ্যাঁ, তারা নিরাপদ না, তাদের বক্তব্য, এটা তো আমার জানা নাই। হ্যাঁ, এখানে আত্মীয় স্বজন আছে কিনা লিখে আইছে। আত্মীয় স্বজন, মানে, জিজ্ঞেস করার পর ওনার আত্মীয় স্বজনটা কোথায় আছে, ত্রিপুরাতে কোথায় আছে? আগরতলা ইয়েতে, কালিকাপুর। কালিকাপুর। রামনগর 8 এমন। আচ্ছা, স্যার, ওনার নাম কি কি বা কোথা থেকে, বা বাংলাদেশ কোন বাড়ি, গ্রাম থেকে আসছে? তাদের বাড়ি সুনামগঞ্জ। একজনের নাম হইছে রাজীব দাস, আরেকজন হইছে বন্যা রানী দাস। ওনারা বয়স কত হবে, স্যার? একজনের বয়স 22, যে পুরুষ, আর এই যে মহিলা উনি আছেন, ওনার 19। Sir, tini norok je Champahawar PS o phaimani, tamoni bagwi phaimani, bo bahai koktwma manwi phaimani? Hai hai, chini media person no hambai. Chwng tini o chini Champahawar PS o chwng phaimani karon hwnkhe khe, chwng saimano, khnamani thanai 20 tarik, Sunday, sarik 4:30 taman jora Korongichhara o khoroknwi Bangladeshi manjakmani kok. O kok rok, o koktwma rok chini area ni borok eba chini media takhuk tongwi phaikha, abo kuno chwng saimaya ba borok abo sana naiya. Haiphano chwng abo Sabo o kok sana naiya, sir? Obo hwnkhe chini tabuk chini Champahawar PS ni second officer je tongnai, in charge. Bo samani bo kuno sai, mane sana naiya details. Hwnkhe bo sao ani upor mohol tongo, borok bai ang salai hwnwi sama pore nongno sanai. Jar karone tini chwng teisa tongo phaikha details saimana bagwi. Kintu bini khuktwi chwng khnakha, bo aborokno tamnai salai hwnwi SP ni under o khe rihoka, borok tabuk tam khainai. Sir, teisa aro bo omo swngmung jeta nini kogo je bo aswk din salni kaui tongo. Phiya bo tini koktwma awimung khlaiya, bo tamni bagwi omo hai khe tonimani kwlai khna. Bini bisingo bini huijak bo bahai rok ma tongna nini kha kama, nokni kha kama bo bahai ma tongna dada? Chini uansukma khe chwng nari, chwng thanai rogo bo chini bidabil rogo. Chwng niji chini tamnai party ni bisingtwi khe chwng romwi PS o khobor riwi chwng abono expose khaio eba tabuk illegal migrant tei chini all India eba chini Tripura ha kwrwngwi chwng jotono abono romlaiwi chwng tini abono tamnai jotoni bwskango chwng phunugwi tongo. Oro bo tini abo haino wngna tongmani kintu bo tangwi phunugwi abo to chwng saimaya. Hoitoba bo chwng sana thangkhai bukung bara bukung kolok phano chwng jorao ma hinjanai. Tei bo kaisa bukung kolokma bagwi de wngkha, abo chwng saimaya. Tei phano uansukma hwnkhe ekdige uansukna khe bo so bini high authority ni kuno wngkha ma yangwi bo abono khaiya hinwi. Kintu ba chini kok hwnkhe tamo nwng illegal migrant mankha mano nwng abono expose khaimano karon khe chini India ha, chini India hani jeta tabuk chini Amit Shah ji je Home Minister, bini bisingtwi no order tongo, abo abono twi jotono andolon khlai tongo, ba romwi tongo. Abo hai rogo, abo haino chwng kunu khungnani kunu nukjakya. Karon khe tini kaisa PS ni under o manjak khe bono expose khaima khe PS ni se bumung kaham wngo, abo hai rok chwng nugo. Sir, teisa obo nugo, obo nugo kwbangma Tripura haste gwnangwino, jeta obo hai illegal immigrant, jeta raida chayatwi Bangladesh ni bara haktoro hapnai rokno joto PS no phiyaba rom khamani no koktwma awimung khlainani bagwi jotono ringwi nangwi ekheba khobor rwjago. Phiyaba o Champahar PS tamoni bagwi abono tini siring sorok khai tonimani kwlai khna salni romwi. Abono twi nwng tamo sanai sir? Abo thwngno abono ang thwngwi sai tongo je chwng aro uansuk sai tongo. Bo tamo khaiya abono ang thwngwi saka. Bo hoito bukung kolokni da khaikha, abo hai uansuk ang siya. Aboni bagwino chwng tini khwnaui chwng tini phaima nango, jate abono chwng jate chini luku eba chini public eba chini India government borok bo nukthung, jate chwng joto borok chini proshashan wngthung, police wngthung, ba chwng public chwng jotono sojak tongwi, illegal migrant rokno chwng jate romwi mannani twi khai. Abono ang sana muchungo, chwng tabuk phungo phaimani karon khe abono jate chwng abono expose khaimani ba buino phunugwi teibo romnani wngthu, teibo socheton wngthu hwnwi chwng tini o chini Champahor PS o chwng phaimani wngo. Tei kaisa o jaga o swngthai kwlaio sir, jodi bwskang rogo bo obo hai khe romwi rogo, jodi om hai, jodi salnwi dosa siring sorok tini norok phai oro ekhrekya ba kok swngya hwnkhe teibo details bo manglak khamu. Hwnkhe tini obo hai bwskang rogo jodi romwi jodi details riya, omo hai rok jodi patimungni bwkhak khe norokni yapri tamo wngnai? Abono kaham kok belai khe obo hai swngmani. Nari, chwng bwskang dini bo jate romkha khai media ni bisingo rinai wngthu, riya hwnkhe chwng abo chwng party goto wngthu, ba chwng chini Indian citizen hisabe chwng abono yapri kotor ma senai. Karon khe romnani daityo sudu police simiya, chwng public wngthu, chwng jara Indian citizenship hisabe chwng jotono daityo, chwng jotono saimana nango, ebong romnabo nango. Abono chwng bwskang dino jodi obo hai khe khogwi toni khe, chwng abo nangkhai chwng teibo borok kwbang khe phaiya hwnwi chwng public wngthu, chwng jara Indian citizen hisabe chwng abono kwrak khai teibo tamnai romna bagwi chwng chesta khainai, jara abo hai kholomnai rokno. Sir, oroni second officer ni bumung sai de man? Bini bumung le ang thik pokha, tobe pokha ang bini bumung. Tera chwng.